Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ЛадогӀий шо кху дийцаш долчунга. Делахь и болх хӀунда хилла дера те 23-чу февралехь? Вай махка хӀунда даьккхира те аьлла хаьтта сар дича, воккхачу стаге, махка иза хенахь, махках ваьлла волу стаг, иза хенахь зама дагайогӀуш волу стаг хаьттича, делахь догӀана, нохчий чохь долуш долу хьал догӀана, инзаре хьал ма дара. ТӀаккха вай жоьлгаш вон лелаш болу нах, хӀумаш лечкъош болу нах. ТӀаккха дуккха а догӀана вай къомо догӀана, шайн юкъахь барт ца бар бахьана долуш, вай къоман хьалха ваца цигахь да ца хилар бахьана долуш, жоп дала ваьхьаш нохчийн къомах. Дагестанехь берг нохчашна дӀакхайкхича, Дагестан волчу ша жоп лур ду, нохчашна волчу ша жоп далур дац шена. Бахьанаш хилла те хилла. Юха хир дуй те бахьанаш, вай дола ца дахь, вай къома а, вай мехка а хир ду. ХӀинца тахана вайна гуш долу сурт муха догӀана аьлча, ямарт нах, тешнабехк беш болу нах, цхьа а дин доцуш болу нах. Вайна юкъахь хилча, Дала вайна оьгӀазло ма-йиннан, юха муьлххачу агӀор сурт карча йиш йолуш ву, муьлххачу агӀор хьал хийцадала йиш йолуш ву. Дукха баш кхета а ца кхета хьо къамел дечу хенахь. Сиха дийца со хӀун боху. Нохчий Сибре арабахийташа, и бахьана нохчий бехк болуш хӀума ду боху. Нохчий цу заманахь цхьацца хелла бандиташ бохург, во, зене, Ӏедал дуьхьал болуш, харц болуш нохчий хилла боху. Церан бахьанехьа ах миллион нохчо Сибре араваьккхина гӀазкхаша. И хӀун зама ю шуна? Цу заманахь гӀазкхий бара гӀазкхий байъаш, гӀазкхий бара гӀазкхий лечкъош. Шорта бандиташ яра, шорта гангас яра, Ӏисабаташ яра. Иштта ха яра и дийнош дац. И хӀун ха хӀун яра шуна? Инзаре эзаршкахь нохчий бара шуна гӀазкхий эскар юккъахь. ГӀазкхий дозанаш лардеш. Германи назист дуьхьал тӀом беш. ТӀаккха цхьа масех гангстер, бандит, во, зене нохчий бахьана долуша, ах миллион нохчий зударий, кегий бераш, баккхий нах Сибре дӀа а бахийтина, цигахь некъахь а байийти эзаршкахь, церан санна эзарша Сибрехь а байийти. Тахана Рамзан Кадырова дуьнен Ӏалам хьалха дӀа а хӀоьттина, Делах эхь ца хеташ, къамах эхь ца хеташ, цхьанний агӀор эхь доцуша, нохчий бехк беллаш бу цо Сибре арабахар. Делан гергахь мегаш дуй, халкъ гергахь мегаш дуй ца хоьттуш дац. ХӀара ша дерг гу ду хьуна, гӀазкхий бехк бара аьлла, гӀазкхий къизалла яра, гӀазкхий харцо яра, и ала ца ло дера, шега ала аьлларг дӀахьош ду цо. Масех шо хьалха, и Сибре арабохуш болу де кхоллан цхьа статью яра цхьа тур лаьцна, шалта лаьцна. Иза дӀаяккхара цара, кхечухьа юьллуш ю бохуш. ДӀаяккхара, тӀаккха кӀез-кӀезиг мила-милаш хьадогӀуш, хӀара шарахь кер-кер хӀума доккхуш. Ша дӀадаханчу шарахьа хӀара иза тайпа къамел ди цо, хӀинца хӀокху шарахьа а чӀогӀа билгал а доккхуш, оцо муха далий, цхьана воккха стаго дийцина хӀокхунга. Рамзан Кадыров, хьуна хьайн къонах ву бохуш лелаш хьо, хьайн къонах ву олу, хьайн махка да ву боху, хьайн авлияаш некъ тӀехь халифа ву боху. Хьуна муха дало и тайпа къамел, со кхеташ вац хьуна цхьана воккха стаго аьлла бохуш. Мила ву и воккха стаг? ЦӀе яккхахьа цунна, воккха стаг мила ву? Вай тахана Сибрера хьалха шерашкахь хилла хуьлуш долу хӀуманаш, и нах дӀабелла. Цу нах цу заманахь гуш хилла хӀуманаш дӀабелла. Мила воккха стаг ву хьоьга и хӀума дийцинарг? ХӀунда цуьнга цхьана заманахь, цхьана 2009 шарахь цхьана воккха стаго цӀера хьавеанчо соьга аьлларг дац, иза нохчий Сибре арабохуш заманахьа, гӀазкхаша нохчий тӀаьхьашхула чу бахкийтина болу бандиташий цхьацца йолу къаьмнаша шу церан йисина тӀехьеша бахара-кх, бакъ хила дезий? И бакъ дацахь, хьоьга аьлларг а бакъ дац, соьга аьлларг, кхечаьрга дийцарг дерг а, хьох лацарг а бакъ хила ца деза. Тахана дийна нах сийсаз бина а ца Ӏаш, вахьтаийна а ца Ӏаш, царна тӀехь къизалла лелийна а ца Ӏаш, хӀинца белла наха Сибрера нохчий байина болу, дӀабохкина болу нохчий уьш а вахьтаеш, сийсаз беш бу хьо хӀинца, нохчий бехк беш. ХӀинца тахана ден заманахь, тахана дийнахь, хӀинца хӀокху чохь дина долу къамел, хьол хьалха дац хӀунда ца дина и къамел? Цхьа обращение видео чохь. Ахь деш долу къамел тахана, хьан дац хӀунда ца дина и? Цу заманахь цхьацца нохчий бандиташ хилла аьлла, зене хӀуманаш лечкъош хилла аьлла. Вай тахана дина нохчий че лечкъийна волчо цунна хӀун де деза тӀаккха? Тахана и бандиташ шайн гонахьа гул а йина, нохчийн халкъ ризкъ лечкъа а лечкъош, махка лечкъош, каролаш хазна дӀабаханчара хӀун дан, царна хӀун дан дезаш ду тӀаккха? Цхьа зим эхь кхета ца деза вайн? Хьайн тӀехь хӀитташ истори ю. Ахь тахана деш долу къамелаша, и хьуна, и хьан цӀарах латтар долуш ду. Хьан тӀехь тӀехьене дац, и маьрша детте долуш ду. Ахь цуьнца деана ойла йиш яц. Ахь хьайн багца деш долу къамел цкъа а иштта ла ца дугӀу ахь хьайн дийцаш долу къамел. Я ладугӀучу хенахь ца кхета хьо ахь дийцаш долчунах. Хьо юхавер волуш ва вац, хьо соцур волуш ва вац. Делан тӀехь соцур волуш вац хьо. Хьайн пхенаш чохь долу цӀий тӀехь соцур волуш вац хьо. Хьайн да некъ тӀехь, Ахьмад некъ тӀехь соцур, Ахьмад некъ, хӀара ша дерг хӀунда ду, Ахьмад некъ болийна. Ахьмад-Хьаьжа болийна болу некъ. Хьо тахана хьан некъ, хьо хӀун некъ лелош ву? Хьо хьан некъ лелош ву те? Хьо хьайн ден некъ лелош валахь, суна хууш дерг хьан да цкъа а хилла вац нохчий байъаш аренашкахь, Турко махкахь, Европехь. Хьан да хилла вац нохчий халкъ сийсаз беш, нохчий халкъ вахьтехьош. Хьан дас и хӀуманаш ахь тахана деш долу къамелаш, и къамелаш дина дац цо, дайтина дац цо, ахь лелош йолу къизалла цо лелийтина яц. Хьо тахана нохчий махкара арабохуш ву хьо Сталин некъ тӀе а ван. И хьан дас ца дина. ТӀаккха хьо хӀун некъ лелош ву те? И хӀун некъ бу ахь бийцаш берг? Иза некъ бахьана долуш дин нохчийчохь хьайн гий йоллина Ӏаш ву хьо? Каролхала дӀавахана. Кхин эхь ца хеташ, иза бен нах сийсаз беш. بصريح العبارة، الأخ الموظف هذا رمزان قادروف، الأخ قال، بقول بصريح العبارة أن ما حصل للشيشان بنفيهم إلى سيبيريا هي مسؤولية وذنب على عاتق الشيشان، وهم من تسببوا بنفيهم إلى سيبيريا، لأن كان هناك بعض الثلة من الشيشان، بعض المجموعة كعصبة، خارجون عن القانون ويثيرون الفوضى، ويعني كانوا يعيشون في منظومة الحياة العصابات. فروسيا كان لها الحق بالرد، فلذلك نفت أمة كاملة، نص مليون شيشاني إلى سيبيريا، نساء وأطفال. الآن هو ينكل بالتاريخ، يغير بالتاريخ، يدلس بالتاريخ، والآن يلوم الشيشان لنفيهم إلى سيبيريا، وجعل هذا اليوم، 23 فبراير من هذا الشهر، فبراير، جعل يوم احتفال في الشيشان، يوم عرس وطني أو عيد لتشكيل جيش روسي أو لانتصار جيش روسي، ونفى أو خلينا نحكي اجتزأ ما يسمى بيوم حداد، شال الحداد وجعله يوم احتفال. هذا رمزان قادروف، هذه العبارات وهذه الكلمات التي صرح بها في هذا الفيديو، ونفس العبارات اللي صرح فيها السنة الماضية. ومع الأسف تجد هناك بعض الثلة من يناصرون هذا الجزار أو هذا الموظف أو هذا، لا بعرفش شو أسميه، بأي مسمياته وتحت أي قانون. وآلاف مؤلفة كانت تختلف معي وعارضوني ونكلوا فيي وبدأوا بتصفية حساباتهم معي لما صار في هناك معترك بيني وبين هذا الإمعة. والآن هو الآن بهذا الصدد، بهذه العبارات، بهاي التصريحات، تجد كل من كان يخالفني ويعارضني مثل الإمعة ساكت. أتحدى فيكم، أتحدى الرجل فيكم من يعرف أصله وفصله، رجل ابن رجل. أتحدى فيكم الرجل يوقف اليوم وقفة أمام الرأي العام وينكر هذه التصريحات على قادروف، يختلف مع قادروف كما اختلفت معي. أنا أختلف مع جعفر، سنحك أنت واختلافك. أنت في مواقف مثل الدجاجة، مثل النعامة، رأسك في الرمال، وفي مواقف أخرى بتصير ديك معاي وبتختلف معاي. تفضل، زي ما كنت تختلف معاي، زي ما كنت تفتح لي قعدة على ظهري وأنا مش موجود. تفضل الآن، إذا أنت زلمة، أتحدى فيك مروتك، أتحدى فيك ذرة حياء أو خجل أو كرامة، تنتفض لنفسك، لدينك ولقومك، وتقول: أنا أختلف مع رمزان قادروف، وهاي العبارات غير صحيحة، أو هذا تدليس على التاريخ. ولن تقدروا. لماذا؟ لأنك إمعة. بالأخص مين؟ الثلة التي كانت موجودة في اجتماع آدم ديلمخانوف، هؤلاء الذين كانوا ينكلون ويذمونني أمام آدم ديلمخانوف. هؤلاء الثلة بالذات إمعات. أقسم بالله العظيم لا أرى فيهم رجل. ولو هناك في رجل بين، طبعا لا، مش كلهم، الذين كانوا يذمونني أمام آدم ديلمخانوف بس فقط إرضاء لمسامعه. أتحدى فيكم رجل يعرف والده أن يقف ويختلف مع رمزان قادروف على هذه التصريحات. ولن تقدروا. In English, and my English is like shit. What Ramzan is saying is that the disaster of deporting Chechen to Siberia, he is blaming Chechen for that action, referring to some gangsters among Chechen. They were living outlaws against the mighty Russia. Because of few thousands of what so-called gangsters, we still don't know the resources of this information, because it is the first time we hear such claims. So anyway, because of some few thousands of gangsters, Stalin decided to deport half million Chechen to Siberia. Thousands of thousands died on the road. Another thousands died in Siberia. For the record, the times of, like, 1944, before Chechen being deported to Siberia, most of the regions around Chechnya, also inside Russia, they all were living outlaws. The whole country was living in chaos, not only Chechen. You know, Cossacks, Dagestanis, many different nations. They were, like, Russians were robbing Russians, Russians were killing Russians, and he took no actions against them. He only just decided to deport, like, Chechen, Circassians, Ingushetians, thousands and thousands of Caucasians, they died, being exiled. And what makes you, like, you know, like, inferentially, what is more ironic in all of this, that yet you still see people supporting him, defending him, standing, taking a stand for him. When there was a conflict between me and him, like, hundreds from Jordan Chechen especially, they took stand against me and they were defending, they were supporting him against me. And now I'm calling them, challenging them to take the same stand against such claims. The way you disagreed with me, just go ahead, stand up, and I dare any one of you to disagree with Ramzan Kadyrov. That puppet is bringing in new definitions for Chechen being deported to Siberia. He is manipulating, deceiving people, deceiving the new generations, blaming Chechens for being deported to Siberia. And we still, like, my eyes still watching now, I'm observing who is going to stand up. No one. They are now living like deads.